Birthday guys. Lain may birthday. Lagi plus ni pangan. Silingan nami guys, silingan. Silingan nami guys. Kato ka guys, niulay mi sa bunos karon ari mami sa tubigon guys. Tungingon ko, tuningon mi nga tubigon man Mumbai guys. Guys, manin ba naman man guys? Oh. Ila guys, doon naman la guys, di man layo. Tapad yung bye guys. Dapat naman may bye. Lord, man invite mo sa tubigon namin po may bye sa bukid tong giblagan na mo. Itong vlogan na mo guys. Katong kami sa bukid katong ningon mi kung katong ningon mi og kanang opay kabaw pangan o lagunahon na pa mi sa pangatong atong nasa bukid dagba. Karon na mo pangan guys. Karon guys, baga Among pangan sa dugay ni mi vlog guys. Among bukid dito